semaine que j'ai baptisé Tornado Layup. C'est une combinaison qui comprend le spin move et le 6-9. Mélangeant les deux, ça devient le spin 6-9. Regardez de quoi ça part. Look at me! I have the power!
tournoi de layup, c'est une combinaison entre in and out et le behind the back pour ensuite faire le spin 6-9. Regardez. Dans cette vidéo, je ne parlerai pas des anti-spins. Je pense que vous les avez déjà assez vus dans ma vidéo sur tous les spin moves et toutes ces variantes que vous pouvez retrouver soit dans les notifications. Vous pouvez les combiner avec le spin 6-9 ou le spin F6. Vous saurez les maîtriser. Quoi qu'il en soit, c'est la fin de cette vidéo. J'espère que maintenant vous savez faire le spin 6-9 ou le spin F6. Cette vidéo touche à sa fin. Mettez-moi en zone de commentaires ce que vous en avez pensé, si c'est difficile, si c'est compliqué, si vous voulez des conseils. Vous pouvez m'écrire. N'oubliez pas de vous abonner, liker, activer la cloche bleue. Et sur ce, Shadow Basket, vous donne rendez-vous pour une prochaine vidéo en libérant votre basket. Abonnez-vous tous à la chaîne de Shadow, voilà. DannyTracks.com. Tiens.